Taralangso pastorate Ingdeng Cricket Pratrok Annual Conference Lochinlangso long kapedopon. Pininga singkan kecheng sia chiklo mate ar koe chiklo niphaing koipen chengsi ni thoma pharman langhin Lochinlangso St Mary's Church along Cricket Pratrok Annual Conference kapaman pon. Bangso Ingdeng Cricket Pratrok Taralangso pastorate Annual Conference kapedopon athepi ken pon lake God's Church for God's Wall pusi and pon. Lapen Bangso ajoy mek ningkani sek pen Bangso conference ke paman pon langhin St Mary's Church Lochinlangso long jo thom ni thoma pharman mesen pen pachun pon Bangso long ahin pen kewang amondoli lapen kacho phapon Taralangso pastor lapen break jam arna makam ke klema tumta chitong dunsi mesen pen Ingdeng Cricket Pratrok Taralangso pastorate annual conference pachun pon koloni pen sagar kisu ningkan isi pen kapaman pon amaipi annual conference under Church of North India CNI alongside peneng an ke itum ningkan ko Ingdeng Cricket Pratrok anitum peman pon longlo laso at a conference along mate laso amaipi along nilitum dak team kibi pon lake God Church for God's Wall arna mamondili ke arna mapirthia phanpu lase kedam tang tarik ingkoi pen Pini arni dari engkau rathoman nitum nithom aparman se laso amai pi piman lo laso amai pi kapiman along nitum laso athim ateng se litum resource person atum phanchu hang pen se elitum laso mai along chithan pon lo lase elitum arna mamondili ke arna maperthi phan pu elitum ke jong dam lake elitum christian atum arna maperthi mane laso perthi phan elitum christian hoi pen ko peste elitum ke clamp pinang jima ko peseli tum kedam nang jima la so aperthia pharman pu elitum lang dam pense itum la ni thom resource person atum setame la ni thom pharman la so mai pialong itum chithan chepere ponlo la se la so media tropen kilang atum akorte ingjer do ana phanstame nili choro perfect lo la so media hoi pen la pen kadu kawe do ana rada kilang atum phanstame puthot nilihin pen nang litum phan kardom pajir lo la pen puthot nekan kimia kardom stame nang litum phan pajir lo kardom